Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱнгі «Чирім ӱні» программада улуғ аалҷы Андрей Серафимович Асочаков. Сірер аны таныпчазар аның ӱлгӱдегі тоғызы хоостыра. Амды ол бизнес киринең ідӧк маңнаныстығ айғас парча. Че олох туста Андрей Серафимович хаҷан даа позының тӧреен, ӧскен чирін тастабаан кізі. Ол Пилтір, Апчынай аалы, иди тирбіс. Андрей Серафимович, изеннер пістің студияда кіргенде. Изеннер, кӧрігҷілер. Андрей Серафимович, полған на кізее кічігде кирек паба, іҷе, ууҷа, туңма, пиҷелер, харындастар. Че хайдағ даа полза, сизін килчезің, сағаа кирек пу чир, пу аалдағы чон. Хайдағ туста ол сірерзер килген пу хыныс, пілініс? Ол андағ ниме, наверное, амға читірге чиит. Хаҷан килгенін пілбессің, но чуртапчазың ол андағ нимеде. Піс, позым адын сағын чӧрчем, мин Часкалығ чуртас. Улуғ семьяда ӧскес. Ынағ аалда, чапсых чирде, мағат ӱгретчілер полған пістің. Анаң ары, хайди тирге кирек. Кичее ноо полған, мин сағысха кирбинчем. А мының алнында полған нимелер, кичеегілер, пӱӱнгідегілер сых килчелер. Сірер тиктең нимес историкке ӱгренерге парғазар, история тирең ӱгренерге, хайди ол сағыс килген? А пістің аал ибіре пу кӧргеннер полҷаң, пістің Пилтірдегі библиотеканы прай хығырып, чапсых, хайдағ даа хынығ нимелерге тартынып, ӱгренерге иткем. Мин археологияның, этнографияны ниме тіп айғасчатхам. И школа тоосхан соонда мин пастағы чыл пірдее чирзер кірбеем, а чайғы, прай, чайғызын пу Леонид Романович Кызласовтаң танызып, ағаа сорынып, ол экспедиция тоғынғам, кӧп ниме піліп, ещё раз сағыс салғам историяға кірерге. Анаң киліскен пу чағында пістің Хызылчардағы педагогический институт, исторический факультетті тооза кіріскен. А кем, хайдағ улуғ кізілер хости ӧскеннер сірернің, паба, іҷеңер, ағаа, ууҷаңар полғаннар ба? Пістің же хакас чонның прай ниме ғой, пу саринда тайларың, пір саринда харындастар, улуғлар, ниме, аҷалар, абының хоостыра аҷалар, и пу саринда тайыңлар. Анаң ары минің прай саринаң чахсы пілдірҷең, позымның родын, піс прай хаҷан Асочаковтарның ах сӧӧктерді, ах чыстарды чахсы пілҷеңзіс. А пір саринаң минің іҷем хоостыра Майнагашевтар. Олар минің абам, іҷем, Пилтірдегі кізілер танығлапчалар, хайдағ иптіг кізілер полғаннар, орта сағыстығ. Абам пірдее хаҷан даа, пірдее кізіні алахтырбин, иптіг, ниме итчең, прай ниме ус полған ол. Амыр, ол пічік чахсы пілҷең. Хайдағ ла полза тоғыста даа тоғын чӧрҷең, но ол кізілерді чӧптеп, мағат тоғындырарға пілҷең. Ол чибіргі чыл азыра управляющий полып тоғынған, улуғ образование полбаан, но чахсы пілҷең. А іҷем тізең, хайди тіпчелер, тӧрееннең хыйға кізі полча. Ӱгренгеннең, пілістең нимес, а вот кізі хыйға. Анаң ары минің іҷем, вот, ипчілердің аразында парлар андағ кізілер, хаҷан кізіні прай ӱттір кӧрчелер, хаҷан даа сиге чӧп орта пирерлер. Мин даже мындағ ниме чоохтап пирем. Пір хати 90 чылларда іҷем абынзар килгенде, кӧрчем, іҷемнең хада чоохтас парча ікі чиит оол, олар харындастар, садығ идіп тоғынчатхан кізілер. Олар пірее 30 минут чоохтасханнар, мин оларға араласпин, пасха чирде. Анаң сӧлескенде іҷемнең сурчам, олар ноо нимеде килділер тіпче. А бизнестең чоохтазарға килділер, чӧптезерге. Мин тіпчем, хайдағ ниме чӧптепчезің оларға? А ол истіп алған пір ікӧлең, ноо ниме, оларның чахсы киректері пар сыххан, анаң тартызарға пар сыххан тіпче. А олар килгеннер минзер чоохтап пирерге хайди поларға. Ам тіпчем, ноо ниме чоохтап пирдің? Ол ікізін истіп алып, тіптір, ипчілеріңе чоохтабыңар, ноо ниме итчезер. Парыңар, тоғыныңар, килізер. Пілдістіг, а полча ба хыйға родтар? Полча кізілер. Родтың кізілері хыйға. Родтың кізілері. Род улуғ ниме. Пістің ах чыстарда 14 фамилия. и род хыйға, ниме, хыйға нимес, андағ санирға кирек чоғыл. Но пірее родтар, кӧбізі сыхчалар, ол родтаң учительлер, піреезінең чааҷылар, піреезінең аңҷылар. Но ол киліс парча, хайдағ чирде чуртапча кізі. Хыйға полча кізі. Кізі тӧрееннең піреезіне пирілче, а тӧреенге пирілзе, пирілген нимені ӧсчеткенде, пиктенчеткенде, асха турчатханда, піреелері чахсы ещё тур полчалар. А мының алнында родты кӧріп, хондырҷаңнар бит. Ол хылығын кӧріп, я? А ол ибіре кӧрҷеңнер низе. Хылығын кӧрҷеңнер, таныстары, туғаннары, олар дурдыр пілісчеңнер. Ол аңай ла ниме иділбеҷең. Асхыс аймағында чуртаан ол Асочаковтар, Кызласовтар, Майнагашевтер, Катановтар, хайди даа олар пірге тудынҷаңнар, хоных хонысчаңнар ідӧк. Минің харындазым тіпче, мының алнында же полҷаң пірее сигіс пулуңнығ, 10 пулуңнығ, 12 пулуңнығ кізі турдырҷаң. А син тіпче, килчезің, кӧрчезің, хайда кірерге, хайда килбе. Синің хайда ханҷа пулуң, андағ ох пулуңа кірер. То есть, удур-тӧдір пілісчеңнер, улуғлары, пастыхтары, пайлары пілісчеңнер. Сірер археология саринаң Апчынай аалның ибіре тастарын ӱгренген поларзар, хайдағ танығлығ? Анда, ниме, пу чазы, пилтір чазылар, ол Ағбанның тағларның аразында, прай пу Хакасияда хайдағ культуралар полған, прай тустың памятьтері пар. Чон кӧрче кӧбізін пірее ікі-ӱс ле тустағы нимені. А так, піди кӧр килзе, пірее улуғ чазы ибіре, пірее 500 муң азыра андағ ниме пар. Свейлер пар, Карасук, ниме, Тагарский, ниме, Чатас, ниме парлар, менгирлер пар. Аннаңар Не кӧрчебіс сірернің алды? Мынзын піс 1997 чылда, хаҷан пістің род чыылығ иткенде турғыс салғабыс. Хайди чыылығ иртчес. Чтобы пілгес пістің чоннарыс хайда чуртаан. Ол аал адалған Чылас чар, я? Пу чир адалча Чылас чар. Вести, мының алнында же пістің чон чуртабаҷаңнар мындағ улуғ ааллардаң. Ааллар кічіг полғанҷаңнар. Ол совет тузында пу кічіг ааллар прай пір чирге тартылғаннар, колхозха кирчеткенде. Аннаңар улуғ ааллар пол парған. А амғы пилтір или Апчынай, ол основном анда Аппахтаң, Апчынайдаң кізілер полған, и минің улабымларым чуртағлаан ол туста. Олар чуртааннар хайда ол Апчынай аал? Я, анда иң пастағы улуғлар андох чуртааннар, пістің родтағы кізілер. Ам Аппах Апчынайды алып алза, сірер олардаңар хайдағ істезіг тоғыс апарғазар ба, кемнер полғаннар ол? Кічігдӧк, 9-10 класс тоос ӱгренчеткенде, мин кичістім, Сычак Михаил Митрофанович, ол фронтовик полған, меге пічік пирген. Ол пічікте аның пістің кизек пазыл парған полған, пістің родта чағыннарын. Теен, син хаҷан полза, пістің родта прай хоостабызазың, читіре. Піс парыбысхас 1570 чылларға. Мин пол парчам, ниме, 15 тізікті. А анда ещё мындағ ниме, піс андағ родтың нимезін итпіскес, анда пазыл парған, хостыл парған, кем чааға чӧрген, кем репрессия кірген, ам анда идерім ещё ниме, кем улуғ піліктіг, кем степенённый, учёный степеньлер парлар, или заслуженныйлар. А, и ещё надо ипчі кізілерді обязательно хыстырды. Хыстырды итпезе, алҷаас пол парыбысча. Пірее кізілер хыстыр, кізее парбин, пала тапчалар, сурас палазы, а ол Асочак. И андағ случайлар пар. Фамилия Асочак полча. Ол иҷезінде пірее чирде надо кемге-де хостарға кирібізерге. А палалары Асочаковтар, аннаңар кӧп ниме хоза идерге кирек. Аппах, Апчынай, олар хайдағ хылыхтары сылтаанда піди пай апарған полар, олох чылғылары пар полған полар. Олар тіріг кізілер полҷаңнар, ниме, піліске сірінҷеңнер. Алыптардаң тудыныс, таныслап. А кӧдірілгеннер ниме, пу Кузнецовтарның, Хызылчардағы купецтер, золотопромышленник Кузнецовтарға полыс. Олар как раз пу НИИМИР-ді, Ахолды алтын тапчаңнар. А ол рудниктерде, приисте тоғынчатхан кізілерге азых кирек, ит кирек. Ол андар алдыра пиріп, поставщик полып. Анаң соонаң уже Минск суғзар, Хызылчарзар ниме сыхханнар, садығ итіп, мағат тіріг кізілер. И олар ведь апах община нимелер хоостыра Асхыстағы школаға, школа пӱдіргеннер олар ахча хозып. Постарының тигірлерін, и домовой церковьті, пу домовой церковьті иткеннер. Пилтір аалда, я? Я, Пилтір аалда. Видите, хазах тілінең тізе, деревня аалда, я, деревняда тигірбе чоғыл. Тигірбе только селода. А олар сағынған, хайдағ сағыстаң олар тигірбе пӱдірділер, не? Алай орыс ӱлгӱлердің, пай кізілердің ынағ поларға тіп, алай чонны пасха киртініске айландырарға тіп. Чох, хаҷан 1727 чылда пу Россияның, Китайдаң ӱлӱзіг парған граница иткен полғанда, идібіскеннер. И Аргун суғдаң сығара, Ағбанның пазына читіре граница полысхан, 24 застава. А ол застава кізілер тоғынарға кирек полған. Казахтар чох полғаннар. И 1727 чылда Аюших, пістің фамилияның тӱстен кізі, Исауғыл полған. Казак полып, погранзаставада служить полғаннар. Шабын хырда, анда ол застава пар, піс андар мин пар килер ещё. Олар анда кіргенде уже кіріске тӱскеннер. Ол анда олардың ооллары Владимир, Илья, вот, адалып сыхханнар уже орыс адалары. Тадар адалының и орыс адалының. Анаң ары олар 1727 чылларда уже кіріске тӱскеннер и православие кір парғаннар. И родта хаҷан даа кізілер полҷаң, хайда киртінҷік. И пірее ипчілер пістің родта кизектерде ол киртіністі тутчаң кізілер полғаннар хаҷан даа. Анаң ары ол уже пістің кінеге кір парған ниме полған, пістің родта. Ханның арада полған. Я. Пілдістіг, ну, хандағ даа тигірбе пӱдіріл парған хакас аалында. Тіпчелер, аны чағын ааллардағы кізілер прайзы полыстыр пӱдірерге. Я, ниме аны, начала палаға хаҷан даа минің иҷем чоохтаҷаң. Если хаҷан полза килістидіңер, анаң ары піс хыстуңларымнаң хада, харындастаң хада, и Алевтина Анатольевна Челтыгмашева, и чон хоостыра прай хада чӧптезіп, тоғынып, начала палғас прай аны. Олар кӧңнілері кӧдірілче бе, олардың мындағ аалды, кӧріңер, хайдағ сіліг ит салғазар пу тигірибді. Олох аяларча, хайдағ хынып прай ниме иділ партыр. Аны мағат пістің анда тоғысчы кізілер, мағат постарының кӧңнілері кірген, олар чахсы тоғынғаннар. А чонда хаҷан даа киртініс поларға кирек. И мин удаа чӧрчем, кӧрчем, андағы приход хозылча кізілер, особенно постоянно служба парчатса. Абыс кирек, абыс тілліг кирек. Анаң ары піс ол нимені тоже сағынчабыс хайди идерге. Но чон килче, чон кіріске тӱсче, отпеваниелер итчелер, ну, поминальный турғысчалар, кӧп ниме анда иділче. Но андар чӧрчеткен кізілер, ол сайбағ кізілер нимес. Ол кирек. Алға ол кирек. Я, ол кирек. Ол пістің чонны піріктірче, орта чолға кирче, хайди дирік, пу чуртастың чарых сарында чӧрче. Чон. Піди іҷеңер, сірер анда дох пик азахта турған поларзар, іҷеңер иди чоохтанған туста. Я. Ол сірерге андағ чахығ пиргені ам чӱреңерге хайдағ-да истіг полар. Сағынчам, ещё читіре кӧп ниме иділбеен ещё. Идерге кирек анда кӧп ниме. Но анда ведь идерге кирек тигірбе нимес, ещё пасха нимелер анда пар. Аалда. Аалда тірілдірерге кирек, конечно. Пістің Пилтірдегі библиотекада тоғынча Наталья Алексеевна Осачакова. Анда кӧрзер, ниме, альбомнар пар, история аалдың, прай альбомнар фронтовиктердің, прай биография, палалары, то есть ол, хайди тирге, хомартхыла турғыс салған нимес. Аны, чтоб ол тоғынған, чтоб пілгеннер кізілер. И вот ол саринаң ол нимені турғызарға, идерге пу семья Тюрневтер, ниме, Инна Еремеевна, Петр Петрович, олар кӧп тоғыс апар салғаннар. Ідӧк піди кӧргенде, олар пастаан киректі ам сірер узарат парчазар, ол даа библиотека тоғынчатса, хайдағ улуғ тоғыс ит салтар, ол піске полысхан, пістің кӧзідіг тимнеенде. Ну, андағ кізілер пар, вот ол библиотекада сірер ещё, может, кӧп ниме пілдірбинчелер. Ведь иирзі, хысхызын андағы аалдағы ипчілер чыылызып, оларның нимелері пар, анда ниме идерге ӱгренчелер, я. Анда ол тоғыста парчалар. А пӱӱнгі кӱнде сірернің Пилтір апчынай, Пилтір апчынай аалда, ноо ниме хомзындырча сірерні, ноо ниме тӱзедірчексер? Тоғыста, тоғынминчатхан кізілер кӧп. Піреелері просто арғастыр, а піреелері тоғынчатханнар, но тоғыс пока чоғыл. Ол хомзынза. Кізі тоғынарға кирек хаҷан даа. Ибінде позын хасланарға, тоғынарға, хазарға кирек, пірее чирде тоғынарға кирек. Тоғынминчатхан кізі самый хомзыстығ. Тоғынарға кирек. Хайда даа полза тоғынарға кирек. Пір хати піс абам, туңмам харындас, ӱзӧлең парчабыс Чазы аралда хаңаанаң чалых ӱгӱрге. Харындаснаң хада чат полып чоохтас парчабыс. Амох килзес, ат сайыбызас, бораны атха пазыбыс, и очередьте, син, ниме тіп, борныбызас табырах. Абам все. Килгес Чазы аралдары. Ол атты ниме тіпскен, и атты оттиг пастырысхан. А орам чыхты, нимені, бораны піске пирген, піс бораны тарт чӧргебіс чарым кӱн. Пілінге прай кізі может тоғынарға. Надо пос тоғынмаларға кирек. Пісті иди, улуғ сағыс кізілерді абабыс чирзер кӧн одырт салған. Ибде тоғындырча. Тоғысха тоғындырарға ӱгрет салғаннар сірерні. Кічігдең ала. А, я, пістің же ол аалдағы мындағ полча, полған на кізінің аалда полған на паланың позының тоғызы полҷаң. Сиге мал суғар саларға, сиге мыны кӧрчелерге, тігзін от ағыл сал, тизек арылып пир, от одылып сал, ӱп сал, то есть анда тоғыс чох кізілер чоғыл. Прайзы тоғынчалар. Аннаңар крестьян кізілер, палалары хаҷан даа тіріг поларлар. Пу хайди дирге, чонның эстетиказы пар істіндегі. А ол основан ниме, тоғыста. Постоянно полған нименең дее тоғынарға. Холлығ кізілер парлар, пілістіг кізілер, хоосчылар пар, тоғыс. Ол кізіні кізі итче. Пилтір аалда нинҷе кізі чааға чӧртір, нинҷе кізі чаада халған, я? Оларның, улуғларның, чаада полған кізілернің пірее чоохтарын исчеңзер бе? Ол чааға чӧрген кізілер кӧп чоохтазыбысчаң андағ нимені. Піс олаң ла ис халҷаңзыс. Кӧні чоохты асхынах полҷаң. Минің абамның улуғ харындазы Ника, Никифор. 43 чылда письмо килген, письмода пазыл парған, пу пӱӱн чаа полды. Ниме, шинельді ӱс тис халтыр тіпче. Пасха халғанҷы письмозы полған андағ. Анаң без вести пропавший. Прай полған на чааҷы андағ иреені ирткеннер бит. Но ниме, кӧңніме минің кірген сірернің анда, хас-хаҷан ох хакас тілінең прай пазыл партыр, улуғ чаада полған кізілерге тіп. Аны прай ол Пётр Петрович пасхан полбас па, я? Алай аалдағылар. Анда кӧп кізі полған, а пістің ведь учительлер, піреелер, вот, Николай Мартынович Ултургаш полған, хакас тілі паза литература апарҷаң. Ол фронтовик полҷаң, инвалид, фронтовик. Ол чоохтаза аннаңар, хайдағ ла нимелерді чоохтазаң, а аннаңар хаҷан даа хайдағ сидіглерді чоохтабаҷаң. Вот мында пеер чоохтаам, Микей чистемні, Микей чистем 39 чылдаң сығара 47 чылға чӧрген чааға. Финскийде чӧрген, германскийде полған, штрафной работаларда полған, аны ікі слава, боевые, за отвагу медаль, боевые заслуги, то есть ікі красная звезда. Но хаҷан даа, хайҷан, но ниме ӱчӱн алған чоохтабаҷаңнар. Тіпче. Олар аны сағысха ирелестіг. Олар сидік полҷаң. Сидік полҷаң олар. Сірернің пилтір аал хаҷан даа хайдағ даа кін полҷаң ол. Аал чӧбінің кіні полған, интернат полған, чағынғы ааллардағы прай палалар андар ӱгренерге килҷеңнер. Ол чолға чағын алай, но ниме? Ол орыстап кӧп чоохтазаң. Ол чолға чағын, кӧні чоохтаза, чол аал суға чағын. А чол аалға чағын. Ол мының алнында чоллар мындағ чох полды, пу суғ. Суғ, Маткечік, Кӧңіре нимелер, прай Киндірліг пилтірі, Киндірліг пилтірлер, Сос пилтірлері, прай хыйа парбассың аалдаң. Чол итіпскенде ол аалдаң тоже хыйа пар полбассың. Пістің аал улуғ полған, а тіг саринда, ниме, Юдина, Бондарева. Ол Юдина, Бондарева молоканнардаң и пістің чон алысчаң кӧп. Палаларын алыстырҷаңнар. Чуртирға, ӱгрен паларға. Пістің палалар анда парҷаңнар, орыс тілін піл паларға, а оларның палалары пістің кізілерді чуртап, пістің хайди мал кӧрерге, ноо ниме тігі ӱгренді, ол нормально полған. Аннаңар пістің Сачаковтарның аразында кӧп Самуиловичтер, Иосифтер, ниме пу, Серафимовтар, и ол молоканнарның, субботниктернің ниме сығара. А ырах парзаң, андағ уже аттығ чоғыллар. Абрамович нимелер. Олар орыс кізілер, пу Израильдің нимезіне, веразына кіріп парған кізілер, ызғастырғаннар. Аннаңар ол кізілердең тоже чоохтазығ полҷаң. Тоғазығлар, наверное, пістің чон. Олар хайдағ-да пілістерін орнатчаң поларлар, алысчаң поларлар. Я. Олар пу чирзер килгеннер, кӧп ле ниме пілбинчелер. Я, я, иди полҷаң. А пістің чонға идӧк наа ниме пиргеннер олар, наа піліс. Конечно, кӧп піліс, піліс. Ол Бондаревта школа Асхыстағының почти пір тиң азылған полған. Паза, ноо ниме таныхтирға кирек, сірернің аалда кӧп спортсменнер. Піс амды алынҷа кӧзідіг эфирге сығарғабыс. Пу чахсы чоох. Че хайдағ-да ол алай кӧп алай ӱгренгеннеңер бе, алай хайдағ-да, ідӧк алай улуғларыңар спортха тартылғаннаң сығара ба, иди кӧдіріл парыбысхан? А, видите, пістің прайлар, мин хаҷан позым нуңарчам, уже ойнаҷаңмыс волейбол, футбол, нимелер, хысхызын хоккей, ниме ойнаҷаңмыс. И ойнаҷаңмыс, ол кізілер пістің хада ойнаҷаңнар. Мин ойнирға ещё, волейбол ойнирға парғанда, мин ещё абам ойнап чаххан. А анаң соонаң пістің хоостыра, піс оларға кӧп, пістің хоостыра кӧп пілдірді, хаҷан даа ойнаҷаңнар. А вот пір передача кӧргем, сірернің Иван Иванович Манча тіпчебіс піс аны. Вот Асхыс районның, Хакасияның «Урожай» командазы полғанда, я, олар зонада ойнаҷаңнар, первенство России ойнаҷаңнар. Читі кізі пістің аалдаң ойнаҷаң. О, ниме. Оларға кӧп, тоже кӧп олға. Тасхыл хаҷан тӱсті, 73 чылда футбол командазы сыхты. Чарым пилтірдегілер полғаннар. Пилтірдегілер и Верхоскисті. Там анда Георгий Гордеевич, Георгий Филиппович, Филипп Гордеевич Мамышев полған. Ол тоже тоғысха парҷаң. Вот, Байкалдың кӧп. Андағ даа сірерге талант полтыр, улуғларыңар сірерге кӧстіг пиргеннер. Сірер чииттерге аннаңар ол кибір узарадылған. Ниме, 70 чылда, 70, 71 чылда, миге 15, 16 частығ, піс волейбол ойнап парчабыс, пістің хыринда, ниме, турник полған. А Маян кӧмес хаптыра парча, кӧріп ал, эх, тіп. Ол турникті хап, я, ниме, азыр атығ. чӧрібіскен. Ағаа анда даа 50 азыра частығ полған. Фронтовик. Чапчаң кізілер. Чапчаң кізі. Паза піс тадар-немецтер тіп пірле кӧзідіг тимнебеебіс. Но ниме минің сағызымда халған, пасха чирлердең кӧп немецтер парыбыстыр, сірернің парбааннарда, иди хынған поларлар че сірернің чирге. Пылтыр ниме, пу чон алнында Зимин выступать полчаң кӧргем. Мин телевизордаң кӧргем. Ол пір орта ниме чоохтаныбысхан. Пістің Хакасияда килген немецтер, хыстырған немецтер, я, пір бала даа ӱрбеен. Олар килгеннер пеер 41 чылда сентябрь, октябрь айда, хысхы пасталчаған. Кӱскі тоозыл парған. Но хыстаннар прайзы, пір бала даа ӱрбеен. Анаң ары хайда даа полза немецтер, немецтер нимес, пістің чон оларды чахсы кӧріп одырлаан, прай ӱскеннер. И пилтірде кӧрзер, кӧп немецтер хакас тілі прайзы пілчелер. Хайди мағат чоохтапчалар. Пір хати чиитте мин, ниме, пір кізі сурып алған, службаға хонып ал, сторож полып че. Мин волейбол ойнап ал, клубха пар киліп ам, ол нимеде, сторожкада чатчам. Иртен чарып килген, уже примерно 6 час тузында. Исчем, ікі кізі чоохтасча. Пірсі тіпче, ниме, пу айны хазахтар пістің хайда корчага турғысчаң чирлер прайлап пілчелер Ағбанда. Пірсі, хайдаң олар піл пілчелер тіпче. А мин чатчам, исчем, ноо кізілер чоохтасча, пірдее танып полбинчам. Анаң сых килзем, ікі Иван одырча, Шмидт и Эйбель. Чоохтас парчалар. Пу хазахтар, я? Я, хазахтар. Чоохтас парчалар. Анаң ары пістің анда алыс салғаннар кӧп. Алыс салғаннар ходыр-тӧдір, и парча, и андағы пістің немецтер, кӧні чоохтаза, хайда даа тоғысча кізілер кӧбізі. Кӧрзер, тоғысчалар, анаң ары ол пістің хаҷан даа хомай чох полбас анда. Анда пос чиріндегі чіли чуртапчалар, истінчелер. Піс тиктең нимес пу киндені, книганы холыбыста тутчабыс, сірер ӱнетін пу тигірибге чарыттырзар пу тоғысты. Ол улуғ нимес, улуғ нимес. Улуғ нимес пазыл парған, сағынчам, пірее 2-3 чыл пазынаң, наа чыл. Пістің кӧрігҷілер кӧр пазыннар. Наа чыл сығарыбызас. А мынзы паникидия істіндегі, ниме, главный, ниме, паникидия адалча ол. Мин сағынчам, надо ещё сығарыс, ниме, прай фамилия пас аларыс, ханҷа кем норжы полысхан тигірибне. Піс аны кем ханҷа даа пирчатса, ахчаның чох-чох ол, прайларын сығарыбыс, пас салыс. Кем церковь, тигірибні кӧдірерге полысхан. Ам піди кӧргенде же пурунғынаң пасталған пу тигірибнің тархыны, пу чииттер че тартылчалар ба? Пу киртініске хынығ поларға. Ну, пу чӧрім. Кӧрінер тус, ам, пір саңай пірдее ниме иділбинче. Пір саңай пірдее ниме полбинча. Но кӧбізі хайдағ хабыс полар. Хайдағ чоох апарча ол. Кізінің кӧңніне читче, читпинче. Хыйға кізі полар пол. Пілістіг. Анаң ары кӧбізін абыс, ниме че. Олаңай абыс, ол андағ кізі, сағынчам, тӧрирге киректер андағ кізілер. Анаң ары абыс табарға кирек. Сірер амды абыс чох тигір полбинча. Андағ кізі кӧрлепчезер, сағыпчазар. Ну, хотя вот минің тоғызым нимес. Тың кирерге кирек, я, ол тигірибге. Я. Арса пірезін ӱгредіп аларзар. Ну, кӧрінер. Кӧрінер. Сағыстар пар, я? Хайди дее, ноо ниме тіпчезің, Худайға хулағына чоохтас, хатхырар ол. Андрей Серафимович, амды пістің кӧзідіг тоозылчатханда, постарыңарның тӧреен чиріңнеңер, Асочаков родының чонынаңар пірее иң мындағ кӧдірістіг сӧстер чоохтап пиріңер. Мин сағынчам, пістің род, пістің чон пик кӧңнігліг чон кізілер. Хаҷан даа пістің чыллар иртче, чӱзер чыллар иртче, пістің чон хаҷан даа тіріг халча. Анаң ары сағынчам, пістің род тоже кӱстенер, исіренер пістің хакас тілін, хакастың омазын, постарының чирібісті хаҷан даа халарбыс, чуртирбыс, пу пістің орыннарыбыс мында. И аннаңар, вот, мин пасха чирлерде кӧп тоғынғлап килгем. Час чит килгенде, ибде айланарға кирек, ибде тоғынарға кирек, ибдох, нимедегі. Аннаңар, мындох истіг, я. Мындох истіг, мында прай пілдістіг, но ниме, пілчезің, хайҷан, хайда чадарзың син уже. Аннаңар надо сіренерге пістің, чтобы чоннарыбыс ындағ пілістіг, хазых чуртаан. Сірер пос родын улуғлап иди чоохтандар, ідӧк пістің прай хакас чоны сірерзер кӧрче, иң пілістіг, иң зестіг, иң ӱгредігліг кізілернің пірсізер, хаҷан даа сірерні сағыпчалар, сірернең хайдағ-да улуғ тоғысты. Че, алғыс сірерге. Че, аарлығ кӧрігҷілер, анымҷохтар, паза эфирде тоғасханҷа.